Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri achetai along ASHA klembangphi atum kachesong. Pini Therepo niphai 28 arni Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri achetai along ASHA klembangphi atum chiklo ejon pen salary mate bainong 24,000 nangpi nangji pu pensi kachesong ajai me kedengpon pusi ASHA klembangphi atum pen pherangke athengno lamthe paklangpon. Anparta kedamtang corona avur ahut ASHA klembangphi atum a-ok apran chematha thepin pen dode sangse keklem kedamdun pen keso avur pajokdundet aphi seta Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Assam Sorkar pen thangnat ta netum ASHA klembangphi atum aphan nangpipe. La-anchot ta kali, dress ta nangpipe lapen corona avur akrem ahut kaike keso kelang anam 1,000 atangka nangpiverji puta pini arni anta nangpipe pusi ASHA klembangphi atum kachesong along klam along pherangke athengno ningjepon. Lasi chiklo ejon pen 21,000 mate bainong ASHA klembangphi kedo-an aphan nangpipon nangji pusi kehang pedopon. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. চৰকাৰী কৰ্মচাৰী হিচাপে নিযুক্তি প্ৰদান কৰা। আশা কৰক চৰকাৰী চাকৰি কৰ্মচাৰী হিচাপে নিযুক্তি প্ৰদান কৰা। আমাৰ দাবী মানিব লাগিব। আমাৰ দাবী মানিব লাগিব। আমাৰ দাবী মানিব লাগিব। এই জুই জ্বলিছে, জ্বলিবই। এই জুই। Local government ke nangvijalo. Lapen chainong a-um ke moronai pe chainong um rak ripu. Lasonsi pini arni ke netum aphan um nangrak chek. Netum aphan jongsi um nangrak cheklo te netum kosonsi pirthe kam klempo? Netum pokangsi netum klem bik thekji ma? Lapusi netum klem thekthe, lapu ke netum aphan nangpivek nang. Netum aphan tangka ave non anta COVID-19 tangka keklem anam netum longle pin non anta. Lasi labangso tangka netum aphan nangpivek nangji. Lapen klem samenon ba netum aphan address, kit, PPE kit laso netum aphan nangpivek nangji. Lalo. Lalo. Netum non don bhag along bom ke lake chethan atherak meme 3,000 vet, 3,000 tangka konatlo kali jinai to pechini tanglo. Lasi 1,000 ta netum aphan nangpipe 2,000 vet, 2,000 vet tangka tong netum neli so neli sur, neli chor neli sur ma pen netum hem rit pe ri kado netum kosonsi chepador idunpo? Lasi netum aphan nangchinekpiklo labangso akam kethak netum aphan ongkol ison vet le kam paklem kali. La medical along kopipi ma kedo ason an netum aphan training ke nangpilaplo. Dak pulote netum damlo, klem te klemlo, vang te vangpo. Sitame netum la ven netum aphan labangso akam klem puthak. Sitame netum aphan ke nongnam avedetlo. So pusi netum ethever alamsi netum ruiver nangkoklo ningkan ningkan pen patai patai sitame sorkar government netum aphan netum alam ke lam kaningje monit ase ASHA atumsi kaningje pu netum aphan mani ponpedetlo labangso pen ajoksi pini netum labangso adim along netum chesong-i nangkoklo lapen netum chingrum-i nangkoklo. Netum aphan lagi le incentive nangpipe nang dorma netum nangji, chiklo jon along 21,000 tangka netum aphan nangji. Lapen netum corona keso nelitum aphan thang address pati avepin pensi netum adon adon visit dam nang.